আসসালামু আলাইকুম। অনারা কেন আছো? আলহামদুলিল্লাহ আমিও ভালো আছি। অনারা দোয়া বরহতে অনারা আগে এই ভিডিও আসো আর তো টোটালি বিশ্বাস নয়। מה שאלת אותי? ראש הממשלה אומרים ברשת שאתה בכלל מת? אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות? אתה יכול להראות לנו? פה. פה. ראית? יפה מאוד. לחיים. ראש הממשלה מסר לאנשים שיוצאים ומתאווררים? לצאת להתאוורר, אבל ליד מרחב מוגן. והעמידה שלכם היא מדהימה, נותנת כוח לי, לממשלה, לצה"ל, למוסד. אנחנו עושים דברים שאני לא יכול לשתף ברגע זה, אבל עושים דברים מכים באיראן חזק מאוד, גם ביום הזה, גם בלבנון, ממשיכים. אתם אומרים לי להמשיך? אני אומר לכולכם, גם אתם תמשיכו. תמשיכו להישמע להוראות פיקוד העורף, כל הזמן, להישמע להוראות פיקוד העורף, וגם לראשי הערים, להיות תמיד ליד מרחב מוגן. אנחנו נקל ככל שהדבר ניתן. ותודה לך על הקפה, הוא מצוין. אני לא יודע לגבי הקלוריות, זה נראה לי מסוים. ইয়ান্তে মামলা ইনলামি কই যেন নাকি উগ্র মানুষের আর উগ্র মানুষের যদি বন্ধের দইলে দু হাতে মানুষই বারে মানুষ উবে কিয়ামত বরফান জেনলা বিশ্বাস নগরে ইয়াইও আর দিলাম মাঝে শায়ত ইনলামি কই কেয়া ফইলা যেত বেঞ্জামিন নেতানিয়াহুর ফেক ভিডিও আর ভিডিও ভাই ইয়া আর বিশ্বাস নয় ভিডিও ইবাদ সই কি নাকি ন একখান হোটেলের মাঝে কফি হাত দিয়ে দেখা যার চাই অনারার কি মতামত কি রায় অনারার তো আছে দিয়ান দিছ কমেন্টের মাঝে বেশভাগ মানুষের বুট লইরে বুঝি পারিম। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।